Sidroe lakoe geu-WA peurumoh. Kah ka kutaleuek. Ha, ngon WA geutaleuek, rhot taleuek. Rhot. Man kadang kon lakoe tanyoe WA, nyang keujeuet ka lheueh kupeugah han kubi jok-jok HP bak lakoe gob. Ha, han jeuet jok-jok HP tanyoe bak gob, barang-barang kaho, peue italeuek peurumoh deunreuk. Iteutot nomor peurumoh ka ituléh, kah ka kutaleuek, man ka ubé raya musibah hai tanyoe. Ha, hana meupeue urusan. Ha, teuma meunyoe teukeudi biet lakoe meulalui telepon, itelepon lé lakoe ataupun meulalui WA. Rhot. Teutapi meunyoe ata nyan watée eunteuk tatanyong bak lakoe ipeugah hana i-WA ataupun ipeugah lé peurumoh, i peurumoh nyan bai baca, putra bai baca. WA nyang bahwa jih ka italeuek lé lakoe, ili ju WA. Nyan idong dalam dawa-dawi kan. Nyan peureulée untuk kejelasan dan tindak lanjut, untuk membenarkan isi WA adakala kepastian WA. Tapi meunyoe pasti nyan ata nyan nyoe, maka wajéb mengakui nyang bahwa nyan taleuek. Meunyoe jameun geukheun taleuek deungon surat. Ha, taleuek deungon surat, sidroe ureuëng geukirém surat keu peurumoh geuh nyan dalam rantau, geukirém surat keu peurumoh geuh. Sabab untuk rhot taleuek hana payah jak dong lakoe i sampéng peurumoh, jak hôi Teungku Imum, jak hôi keuchik, jak peusaksi lôn ka kutaleuek peurumoh geuh. Kah ka kutaleuek ikeu Teungku Imum, hana payah. Takirém ureuëng u rumoh tanyoe. Naudzubillah min dzalik. Sidroe lakoe ikirém ureuëng u rumoh, ikirém ijak mita putra nan ojol, ojol ikeu ureuëng nyan. Ha, ijak mita putra nan ni. Ha, RBT online. Ha, ijak peugah bak peurumoh lé ijok ongkoh-ongkoh, ha. Ha, ijak ihôi awak Grab, ijak u rumoh jih, ijok alamat-alamat ngon pa, ijak peugah peurumoh. Ka peugah that peurumoh lôn, teuka trok rumoh lôn nyang pa alamat, teuka trok rumoh lôn teuk ka peugah, peurumoh lôn ka kutaleuek, ka peugah that bak ma aneuk miet lôn jih ka kutaleuek lhée. Ipeugah dilée gob. Nyan hana peureulée jak peutumpah, hana payah saksi. Insya Allah Taala rhot taleuek. Ha, nyang peureulée beuna saksi nikah.